tipemphereni m'dzina la Yesu Khristu. Vesa Mulungu watikomeranso mtima kuti leronso tikhoza kugawana mawu amene wawa pamene tikupitiriza kuona buku limeneli la Enoki. Kuona buku limeneli la Enoki kumbukana kuti buku la Enoki limagwirizana kwambiri ndi mavumbulutso amene akupezeka buku la chivumbulutso, mavumbulutso ena amene akupezeka m'buku la Danieli. Yes, zikugwirizana kwambiri, ndipo tikati kuona zimene zizi kupyolera mavumbulutso amene Enoki amaonetsedwa asanachotsedwe kuno ku dziko lapansi. Dziwana kuti cholinga cha mavumbulutso amenewa nkuti tizindikire kuna kuti anzathu ena amene sanachite bwino Mulungu anawalanga. Anzathu ena amene sanachite bwino Mulungu anayika bani pakati pawo. Anzathu ena amene sanachite bwino ali kumalo kumene akuyembekezera judgment day imene ngati ifenso sitichita bwino moyo uno tikapezeka kumalo amene wawa. Okondedwa, awa ndi machenjezo chabe pamene anthu tabizika ndi kuchita zinthu zosayenera, tabizika ndi kukhwima. Kukhwima kwatenga dzimangwala zoti tikhende chuma chambiri chimene tikafa chumacho sitimachitenga. Tabizika kukhala akazi 5 akuti mitala pamene tikafa akaziwo sitimatenga. Tamvetsera, anthu abizika kuno ku dziko lapansi, anthu ali m'mabizi. Komano tikamvetsera mawu awa zitipanga kuti tibwerere pamaso pa Mulungu, zitipanga kuti siye zinthu zoyipa zimene tikuzipanga kuno ku dziko lapansi. Tateni tipemphere. Olemekezeka olenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu amene munayamba nafe buku ili mupitirize nafe mu tsiku la lero. Mu tsiku la lero ndikupemphera kuti mulankhule ku dziko lapansi pamene mukugwiritsa ntchito ine kapolo wanu. Ine ndine ndani ine kundikoza kumawerenga zitsitsi? Ine ndine ndani ine amene ndikoza kumafotokoza za mawu anu yawo? Koponsa kotani mudzichepetsa. Ambuye Yesu mukule ndi inu mawu anu yawo awa. Ineyo ndichepe pokhala ndine kapolo wanu. Mu dzina la Yesu ndapempha ndi kulemekeza kutamanda kwa mtima kwa inu mfumu wa Israeli. Amen and amen. Madzulo wano tikulankhula motere nakuti mzimu wa Brian Banda uuse mumtendere ngati kuli kousa mumtendere ngati amachita bwino moyo uno. Ndikukhulupirira kuti moyo uno sungakhale othera, koma kuli moyo wina umene Mulungu uyika umene anthu akakhalako koma kwa muyaya. Ndikudziwa kuti moyo uno ndi moyo umene umatha koma momvetsa chisoni, timasiyana koma momvetsa chisoni, kote kuti pamene Amalawi akulira inenso ndikulira nanu. Ndikukhulupirira kuti pamene dziko likulira kumwambanso kukulira, popeza tataya munthu ofunikira kwambiri ngati Amalawi, tataya munthu ofunikira kwambiri, kote kuti ngati lako banja ndi nanu limodzi, tikulira limodzi, ndipo Mulungu akhale nanu, apoze mabala amene ali mkati mwa mitima yanu. Mulungu ali nanu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Okondedwa omvera, kote kuti mu tsiku la lero tili pa chapter 15. Mu tsiku la lero tili pa chapter 15 pamene tiyambire pa 1 mpaka na kumatsika m'musi. Mongokumbutsana kuti tiyende limodzi dzulo timaona kuti Enoki wayamba kuwafotokozerera zimene iye anampempha kuna kuti alembe pempho lawo likafike pamaso pa Mulungu, nakuti Mulungu awafewetsere chilango chimene akufuna alange nacho. Mulungu awafewetsere chifukwa ndi chilango chowawa kwambiri chimene Enoki amafika powafotokoza nakuti iniyo muonerera kufa kwa ana anu, ndipo inuyo mumangidwa mukayikidwa ku mawenje a mdima. Wakhale wesesazeri iweyo umangidwa ndipo ukuyenera kuti ukaside ku mdima kumene ukachingidwe kuti usone kuwala kufikira tsiku la judgment day, molinga ndi uchimo umene iweyo wachimwa waphunzitsa anthu zoyipa ku dziko lapansi. Kote kuti kale kunalibe anthu odziphodawo,
anthu odziphodawa apezeka chifukwa cha maphunziro amene angelo akugwa anaphunzitsa. Kale kunalibe ufiti unapezeka chifukwa cha maphunziro amene angelo akugwawo anaphunzitsa. Kale kunalibe zida za nkhondo zapezeka kudziko lapansi chifukwa cha awa angelo amene anaphunzitsa chikhalidwe chonyasa kuno ku dziko lapansi, chimene chinapangitsa kuti Baba Mulungu walenga kumwamba ndi dziko lapansi afike pokwiya kuna kuti no, sindingalekerere izizi ndiwononga. Nkuti mmenemo anthu akusowa mtendere, ana alonda ndi amene ali ochuluka chifukwa ana alonda ndi amene amapha anthu, ndipo mwazi wa anthu unali pena paliponse, ndipo kulira kwa anthu komanso kulira kwa ana anthu oyera mtima kunafika pamaso pa Mulungu, zimene zinapangitsa kuti achina Mikaeli komanso achina Rafaeli nkhani sangayisiye koma kuti akayitula okha pamaso pa Mulungu. Pamene Mulungu anachitapo kanthu, koma Mulungu asachitepo kanthu, anamutuma Enoki kuti Enoki akawafotokozera alondawa, ndi alondawa akuwafotokozerera zimene akuyena kuti alandire molinga ndi uchimo umene amachimwa dzana lawo, molinga ndi uchimo umene amachita dzana lawo. Mvetsera dzana timalankhula ana kuti munthu azisamala zimene akupanga lero, munthu azisamala zimene akulankhula lero, chifukwa munthu adzaweruzidwa molinga ndi zimene amalankhula mkamwa mwake. Mumalankhula zotani? Kodi mmaphunzitsa zotani? Kodi mmapasula kapene mmamanga? Chifukwa kulipo anthu ambiri kuno ku dziko lapansi amene ntchito yawo ngopasula. Kandi banja amangopasula, kaya ndi mpingo amangopasula, kandi ubale amangopasula. Iwozi ntchito zawo zomangopasula kupasula. Mvetserana ngati inuyo muli nzolandira moyo unokata, muli nzolandira chifukwa Mulungu akapanga show. Ndikambona kuti Mulungu akapanga show kuna kuti anthu ongopasula asakapezeke mu ulemerero wa Mulungu, chifukwa kuti anthu ongopasula kuti akapezeke mu ulemerero wa Mulungu adzengopasulaso kumene koko. Mulungu akapanga show kuna kuti anthu akuba asakapezeke mu ulemerero wa Mulungu, chifukwa anthu akuba akakapezeke mu ulemerero wa Mulungu kumene konso adzikaba. Mulungu akapanga show kuna kuti anthu ansanje, anthu oyipa, anthu amene amangodziwa kuweruza ena, awande ndi ochimwa kwambiri, awande ndi onama kwambiri, awande ndi achigololo kwambiri, koma chisecho achigololo aliwo. Mulungu akapanga show kuna kuti anthu ngati amene asakapezeke mu ulemerero wa Mulungu, chifukwa anthu ngati amene wawa adzikaweruza ena kumene koko ku ulemerero wa Mulungu. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, pamene tikupitiriza kuona buku limeneli la buku la Enoki pa chapter cha 15 kuyambira pa 1. Dzulo tilalekeze pona kuti Mulungu wamwire tsopano kuti Enoki tabwera kuno tsopano ndikuonetse zodabwitsa, ndikuonetse chilango chimene angelowa akuyena kuti achilandire. So pamene ndikuwerenga okondedwa tikhale limodzi, chifukwa pali zambiri zimene mutamve mundamene ndikuwerengayi. Tate tiyambe kuwerenga pa 1. Pa 1 akuti ndipo iye anayankha nati kwa ine, ndipo iye anayankha nati kwa ine, ndipo ndinamva mawu ake, usaope Enoki, munthu wolungama ndi lembi wachilungamo. Yandikira kuno ndipo umve mawu anga, ndipo pita ukauze alonda akumwamba omwe adatuma kuti akupempherere oyenera kupempherera osati angelo. Ndibwerezenso pa 2 kuti mumvese bwino bwino. Ndipo pita ukauze alonda akumwamba omwe adakutuma kuti uwapempherere. Oyenera kuwapempherera ndi anthu osati angelo. Tiwerenge motero kuti zimveke zimenezi. Pita ukauza angelo abere adakutuma kuti uwapempherere. So oyenera kuwapempherera ndi anthu osati angelo akumuza zimene zizi Mulungu umuza Enoki. Ndipo 3 chifukwa chiyani mwasiya, ndipo chifukwa chiyani mwasiya kumwamba koyera ndikosatha ndikugona ndi akazi. Funso limene lili, chifukwa chiyani mwasiya kumwamba kuli koyera kubwera kudzagona ndi akazi ndikuchita ngati ana a dziko lapansi, ndikubereka ana anu aamuna amphamvu ngati ana anu
aamuna ngakhale munali oyera auzimu okhala ndi moyo wosatha mwazidetsa nokha ndi magazi akazi ndipo mabereka ana ndi magazi athupi monga ana a anthu mwakhala mukulakalaka thupi ndi magazi monga momwe amachitira omwe amafa ndi kuonongeka. 5 chifukwa chache ndawapatsa akazi kuti awapatse mimba ndi kubereka ana kuti pasakhale chosowa chilichonse pa dziko lapansi. 6 koma kale munali auzimu mukakhala moyo osatha ndi osafa ndi mibado yonse ya dziko lapansi. Ndipo 7 ndipo chifukwa chache sindinakupatseni akazi pakuti za auzimu akumwamba kumwamba ndiko kwawo. Mukuimva nkhaniyo? Mukuimva mmene akuifotokozera Mulungu? Mukuimva nkhaniyo mmene akuifotokozera Mulungu nkuti Mulunguyo wakwiya. Ndikamakambona kuti Mulungu amene kumpembedzayi akuoneka ophweka, mawu amene kwamvetserawa akuoneka ophweka chifukwa tinakali ndi moyo wanyamawu. Koma moyo wanyama ukatha nkubwera ku uzimu kulibe zonyengererana ku uzimu. Ngati unafa uli wochimwa umakhala wochimwa basi kufikira tsiku la chiweruzo. Ngati unafa uli wolungama umakhala wolungama kufikira tsiku la chiweruzo. Ndipo tsiku la chiweruzo kulibe zogawirana kamba koma kuti amauzana chilungamo. Izizi zimene akulankhula papazi ndi chilungamo chokhachokha. Chifukwa ngerowa anamtuma Inoki kuti Inoki akawapempherere pamaso pa Mulungu kuti Mulungu awafere chilango. Ndi Mulungu amba kuifotokozera nkhani chimodzi ndi chimodzi. Ndipo akufika polankhula kuti iniyo munasiya kumwamba kosatha kumwamba koyera ndi kubwera ku dziko lapansi kudzakwatira ndana anthu amene amafa amene amaonongeka amene ngamagazi ndi kudzapereka ana a anthu. Iniyo munasiya kumwamba koyera kumene mmakhala ndi kubwera ku dziko lapansi kudzakwatira ndi anthu amene amafa amene amaonongeka. Izi zitanthauzira chani? Tamvetserani chilengedwe china chilichonse chimene anachipanga anthu kapena angelo Mulungu anapatsa kuthekera koganiza nkopanga zinthu. Iwowa anapanga chisankho chobwera kudzachimwa kuno ku dziko lapansi. Anthu chifukwa apanga chisankho chobwera kuno kudzachimwa akuyenera kulandira mphotho yake ndipo mphotho yake ndi imene Mulungu akuifotokozera mu tsiku layo. Tiye tipitirizeni. Ndipo tsopano ziphona zomwe zinamangidwa kuchokera kwa mizimu ndi thupi zinatchedwa mizimu yoyipa. Kapena ndiyambireso pa 6 kuti munimvese bwino mufuna tiyendere limodzi. Koma kale munali auzimu mukukhala moyo wosatha ndi wosafa ndi mibado yonse ya dziko lapansi. 7 ndipo chifukwa chache sindinakupatseni akazi pakati pa uzimu akumwamba. Kumwamba ndikukwawo. Angelowa sanapatsidwe mwayi utakhoza kukhala ndi akazi kumwambako yayi. Chifukwa kuti angelowa amakhaso ndi akazi ali m'mabanja sindikudziwa kuti anganakatha kubweranso kuno ku dziko lapansi. Koma angelo sanapatsidwe mwayi utakhoza kumagona kumakhala ndi akazi kuno ku dziko lapansi. Ndiye Mulungu akudzifotokozera kuti anapereka mwayi wa akazi kuno ku dziko lapansi ngoti dziko lapansi lichulukane kuno ku dziko lapansi. Koma mwayi umenewu sanaupereke kwa angelo kuti angelo akhoza kumagona ndi akazi. Chimene chimachitika papachi ndi tchimo limene ndi tchimo lalikulu pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Pa 8 ndipo tsopano ziphona zomwe zinapangidwa kuchokera ku mizimu ndi thupi zidzatchedwa mizimu yoyipa pa dziko lapansi. Mukuimva? Ndipo kuti ziphona zimene zinapangidwa kuchokera pakati pa angelowa ndi akazi ana anthu zidzatchedwa mizimu yoyipa. Mwanjira ina zidzatchedwa ziwanda. Ndichifukwa tsiku lakati malankhula kuti Mulungu sanalenge ziwanda koma kuti ziwanda zinalengedwa pamene munthu wamkazi anagonana ndi ngelo pamene panaberekedwa chani panaberekedwa ziphona. So Mulungu atapha ziphona zija mizimu ya ziphona zija ndiye chani kuti ndiye ziwanda. Ndikupona kuti pamenepa tatsekuka maso chifukwa Mulungu akudzifotokozera yekha. Pa 8 pompa tibwereze kuti mumvise bwinobwino. Ndipo tsopano ziphona zomwe zinamangidwa kuchokera ku mizimu ndi thupi zidzatchedwa mizimu yoyipa pa dziko lapansi. Ndipo dziko lapansi padzakhala malo awo okhala
ndipo pa dziko lapansi padzakhala malo awo okhala. Ndichifukwa mizimu yoyipa imeneyi ikupezeka kuno ku dziko lapansi. Yesu amayifotokozera tsiku nakona kuti mizimu yoyipa ikachoka mkati mwa munthu imapita ku dziko lapansi kumene imakasakasaka malo okhala koma si mapeza. Malo mwake imabwereranso kuthupi konkuja kuti idzaonera kuti nthupi mwake mmene ndatuka muja muli ndani. Akuti ikapeza kuti mulibemo okhalamo mulibemo Yesu, akuti makatengana mizimu yoyipa kubwereranso mwa munthu, ndipo ikakhala mwa munthu mmoja, munthu uja amakhala woyipa kuposera koyambirira. Yesu amafotokozera za mizimu imene yoyipa. Ndiye mizimu yoyipa imeneyi ndimene Yehova akuyifotokozera yekha papa. 9 mizimu yoyipa yatuluka 9 mizimu yoyipa yatuluka matupi awo chifukwa inabadwa kuchokera kwa anthu, ndipo kuchokera kwa alonda oyera, ndipo chiyambi chawo adzakhala mizimu yoyipa pa dziko lapansi, ndipo mizimu yoyipa idzatchedwa. Mukuimva nkhaniyo? Akuti mizimu yoyipayi iyapangidwa tsopano kuchokera mwa anthu. Pamene anthu anagona ndi alonda oyera, so zimene zikubereka pamene papa ndidziphona. Ndichifukwa mizimu yadziphona zimene zidzatchedwa mizimu yoyipa, ndipo ili ndi malo ake kuno ku dziko lapansi. Tiyendere limodzi mankhani ngati imeneyi. Pa 10 adzakhala mizimu yoyipa pa dziko lapansi, ndipo mizimu yoyipa idzatchedwa. Pa 10 akuti ponena za mizimu ya kumwamba kudzakhala kwawo, koma ponena za mizimu ya pa dziko lapansi yomwe idabadwira pa dziko lapansi, pa dziko lapansi kudzakhala kwawo. Mukuimva imeneyo? So mizimu iyo ipayi imene inabadwira panopayi, akuti pa dziko lapansi pano padzakhala panani kuti pawo chifukwa ziwanda sizingapezeka kumwamba, ziwanda zimapezeka pani? Ziwanda zikupezeka ku dziko lapansi kuno. Tiwerenge tipitirize. Ndipo mizimu ya dziphona imazunza, kupondereza, kuononga, kuukira, kumenyana ndi kuononga dziko lapansi, ndi kuyambitsa mavuto. Sidya chakudya koma imva njala ndi ludzu, ndipo imayambitsa zolakwa. Ndipo mizimu imeneyi idzaukira ana aamuna ndi aakazi chifukwa yochokera kwa iwo. Haleluya. Kuna kulikonse kumene mukunimvetsera, ngati mukumva kuwerenga kumene ndikuwerenga buku ili losautsa ili lukukamba ndithu nakuti popeza mizimu yabadwira kuno ku dziko lapansi imeneyi idzakhala pa dziko lapansi pompano, singapitenso kumwamba. Malo omwe chifukwa cha mizimu yachokera kwa anthu ndi idzakhala ikuzunza anthu kuno ku dziko lapansi chifukwa inachokera kwa anthu omwewo. Ndi chifukwa mizimu imeneyi ikakupeze manzunza, anthu akuzunzika kuno ku dziko lapansi. Anthu kuti asiye kusuta foja dzokanika, kuti asiye uhule dzokanika. Tamvetsera kuli mauchimo amene amamanga anthu. Tamvetsera mauchimo ngati amene wawo ngati sangakumane ndi Yesu, anthu amafa ali mauchimo ngati amenewo. Anthu amafa omangidwa. Kuleko ndikulalikira nandu ampira amene amangidwa ndi mizimu ngati imeneyi. Zimizimu ngati simungazione ndi maso koma zimaoneka ku uzimu. Ndikulalikira nandu ampiri amene amaziyo zichemera ine ndine fiti ine ni wa sataniki ine ndi mama magazeti na zimene zikualankuliza ndi zimizimu zonyasa zimene zinaweruzidwa nakuti zidzakweraso kumwamba koma zidzakhala pa dziko lapansi pano ndipo zidzazuza anthu. Lero zikuzuza anthu zimizimu zimenezi. Kanaani ngati Baibulo buku ili likunama. Tipitirizeni pa tingopitirizabe pa chapter cha 16 kuyambira pa 1 pamene tikupita kumapeto kwa uthenga wa tsiku la lero. Tipitirizeni kuyambira pa 1 akuti kuyambira masiku akuphedwa ndi kuonongedwa ndi imfa yadziphona kuchokera miyoyo ya thupi lawo, mizimu ituluka idzaonongedwa popanda kuweruzidwa. Motero idzaonongedwa mpaka tsiku la chimaliziro. Chiweruzo chachikulu chomwe nthawi idzatsekedwa pa
alonda ndi osapembedza mulungu. Mukuimva nkani inu akuti alonda amene wawa ndi anthu amene samapembedza mulungu. Muimvesa nkani alonda ndi osapembedza mulungu inde sa adzathedwa kwa ndithu. Tsopano ponena za alonda amene anatumidwa kuti muwapempherere amene anali kale kumwamba, awuzeni kuti munali kumwamba koma zisisi zonse sizinaululidwe kwa inu, ndipo munadziwa zopanda pake, ndipo izi kuuma mtima kwanu mwadziwitsa akazi, ndipo kudzera mu zisisi izi akazi ndi amuna amachita zoyipa zambiri ku dziko lapansi. Awuzeni iwo kuti mulibe mtendere. Mukuimva nkaniyo? Mukuimva nkaniyo? Okondedwa, mukuimva nkaniyo? Iwe Enoki wauze tsopano kuti iwopo kuti anali alonda ndi amadziwa zina mwa zisisi za kumwamba, ndi akuti wauze na kuti zisisi zimene amadziwa iwozi nzochepa kwambiri. Zisisi zimene amadziwa iwo nzoyipa zokhazo tamvetserani. Amadziwa nati kupanga mtengo kusakaniza mtengo ukhoza kuphana umunthu. Amadziwa zimenezi. Amadziwa kuti ukapanga ichi kupanga ichi ukhoza kumatamba. Zisisi zimene amadziwa chifukwa anaphunzitsa anthu chikhalidwe chonyasa. Ndi Mulungu akuti wauze na kuti ziphunzitso kapena zisisi zimene amadziwa nzochepa chabe. Amadziwa zochepa zabe ndipo nzopanda ntchito. Zimene amauza anthuzo. Ndi wauze na kuti adzakhala kuno ku dziko lapansi mizimu yawoyi koma osowa mtendere. Pokondero ngati Mulungu afika polankhula chonchi ziwanda zikukhala zikupeze kuno ku dziko lapansi koma nzosowa mtendere. Zaupeza mtendere chifukwa zimakhala ndi njala nthawi zonse kusakasaka zakudya koma osapeza molinga ndi chiweruzo chimene Mulungu akuchiperekachi. Nkhani iyi ni nkhani yosautsa kwambiri. Mukhale nane limodzi pamene zimene Mulungu kumuuza Enoki kuti awauze angelo akugwa. Kumbionatu nkhani sikukoma iyi chifukwa ichi ndi chiweruzo chimene Enoki akuwerengera zimene Enoki Mulungu anamuonetsera kumwamba mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Mwina nkutheka na kuti mwinalo chili buku limene mukulifuna tukambona kuti buku li likupezeka bukhale nalo chifukwa ndikukhulupirira kuti mukakhala nalo buku nkuliwerenga ndiye ndikudzaliwerenga so Bible lonse muchita understand ndipo musiya zina ndi zina zimene mmachita kumuchimwira Mulungu chifukwa anthu ambiri ali ndi chizolowezi ndi Mulungu. Mulungu sazolowereka. Mulungu ndi wopsa, adzakhala wopsa mpaka nakalekale. Wakufa lero sangafe mawa, ofa mawa sangafe lero. Lero si mawa, mawa silingakhale lero. Kote kuti ngati Mulungu akukonderani wakupatsani moyo wautali kuti mwafikiranso mu tsiku la lero, tiye timuyamikeni Mulungu. Anthu ena amene agona lero kumutchale dzulo tinali nawo limodzi koma sanazindikire kuti akonza kugona malo amene agonawo. Zili choncho na kuti moyo uno timasiyana mumvetsa chisoni. Kote kuti ndimakhala ndikukumbutsa nthawi zonse kuna kuti tsiku lomaliza kudzaponda khomo la tchali chisuku lidziwa. Tsiku lomaliza kumvetsera uthenga pa dziko lapansi pano sukulidziwa. Ulendowu umakhala ulendo wa iwe wekha. Si ulendo kuti pamene woyamba ukoza kunyamuka ndi ana ako. Si ulendo mene wakuti pamene woyamba ukoza kunyamuka ndi amuna ako. Si ulendo mene wakuti pamene woyamba ukoza kunyamuka ndi akazako. Sizimatheka. Ndichifeke umatha kuwasiya akazako uno ku dziko lapansi popita pa nthawi amakuyiwala ndi kudzakwatiranso ndi mamuna wina. Umakonza kuwasiya kunoko amunako tamvetsera amunako popita pa nthawi amakuyiwala ndi kudzakwatiranso mkazi wina. Kote kuti banja
lisakupangitse na kuti ubale wako ukhale wosokonekera iweyo ndi Mulungu wako, chifukwa moyo unowo ukatha ndi moyo winanso umene ufunikira kuti ukwaniritse njira zonse kuti moyo umene ukalowemo. Mwachitsanzo, pamene munthu ukupita ku America, ukupita ku dziko limene si ku dziko la kwanu, umayenera kusachitira njira zoyenera kuti ukafike ku dzikolo, chifukwa ku dzikoko kumakhala malamulo, kuti ngati sungakwanitsa malamulo onse umakhala ulibe kuthekera kuti ukoza kwafika ku dziko la chilendolo. Kuti tikonzetse tirape, chifukwa ku dziko la chilendo kufunikira anthu oyera mtima, anthu achikondi, kufunikira anthu odzichepetsa, kufunikira anthu omvetsetsa nthawi zonse. Mudzina la mphamvu la Yesu Khristu analankhulapo zimenezo mtumiki wa Mulungu Paulo, kuna kuti masiku omaliza zizafika nyengo zowawitsa zimene anthu adzakhala odzikonda okha, ndi kudzakhala anthu okonda ndalama, okonda madano, komanso kuphatikizira pamenepa anthu amasiku amenewo adzadzunjikira azitumiki kapena kuti azibusa akumtima kwawo, akumoyo kwawo, amene amalalikira uthenga umene iwo amafuna. Kuti akamalalikira ona kuti yayi Mulungu akaona mu mtima mavalidewa alibe ntchito, iyayi mamangidwe kandi madredi zilibe ntchito, amasangalala. Tamvetserani, izizi nzapano kuno ku dziko lapansi. Mulungu ngati walemba kuna kuti ngati iweyo mkazi sukuyenera kuvala trouser, usavale trouser. Ngati Mulungu walemba kuti ngati iwe mamuna sukuyenera kuvala trouser, sukuyenera kuvala sketi, usavale sketi, chifukwa Mulungu amene anati usadye Adamu nkudya, pamenepo mpamene panabwera temberero. So mutsiku la lero tikupitiriza kuwerenga ndi kuona uthenga umene Enoki akwafotokozera alonda akugwaja molinga ndi mmene anapitira kumwamba, molinga ndi mmene anayendera kumwamba, molinga ndi mmene Mulungu anamuonetsera. Koma molinga ndi mmene Mulungu anamuonetsera, Mulungu sakuonetsa chisoni china chilichonse chimene chikuoneka kuti akhoza kuachitira chifundo angelowa, chifukwa angelowa achimwa. Tamvetsera, kuchimwa kumene anachimwa angelowa, Mulungu sakuwapangira chifundo china chilichonse chakuti akhoza kuwakhululukira mu njira ina iliyonse. Palipo kukhululukwa kuna kulikonse. So tikamaledzera ndikumakataya Mulungu akatimvetsetsa, tikamapanga dziwerewere Mulungu akatimvetsetsa, tikamaba Mulungu akatimvetsetsa, tikamanama kwambiri kumakati Mulungu akatimvetsetsa. Mulungu samamvetsetsa anthu amene samamvetsetsa. Tisamalitse kwambiri. Mudzina la Yesu Khristu tipitirize kuwerenga kwa buku limeneli la Enoki. Pamene tikupitiriza kuwerenga, pepani kuti uthenga upena udzukubayani, udzukuonetsa ndipena pa kuti mukulakwitsa. Pamene mukuonetsa kuti mukulakwitsapo, konzani, chifukwa simukudziwa tsiku limene muchotsedwe kuno ku dziko lapansi. Mudzati ndikonza mawa, ndikonza mawa, ulendo wanu usakufikiranso mawa. So ndi mistake ekulu kuti muchoke kuno ku dziko lapansi musanakonzetse. Ine mboni ndili nawo anthu ambiri amene takati kutumikirana nawo m'magulupu sikuti anakalipobe, anatisiya, koma amene amamvetsetsa uthengawo ndikuchita bwino, inenso nkuchita bwino, ndikukhulupirira kuti tikapatsana moni koma wamtendere. Chifukwa chani? Tonsefe tinachita bwino titamvetsera uthenga wabwino. Mudzina la Yesu Khristu tateni tipitirize kuwerenga bukuli pamene tikuona kuti Enoki akwafotokozera angelowa mongokumbutsana. Enoki anawapeza angelowa akusisima, akulira, komanso aliwonjenjemera, ali amantha kukukulu. Koma Enoki sanawamvere chisoni mu njira ina iliyonse, koma kuti akwafotokozera chilungamo chenicheni chimene Mulungu anampatsa kuti Enokiyo awafotokozere. So Enoki akwafotokozera molinga ndi mmene anayendera kumwambako. Enoki anaonetsedwa zinthu zambirimbiri zimene enafe sitikuzidziwa koma tizidziwira pompa. Chifukwa Enoki anaonetsedwa dziko lapansi,
mmene layimira zonsezi tizipeza mmenemu kumapeto kwa uthenga umenewu kuliso chigamulo chimene Mulungu anachipereka kwa ndani kodi kwa azimayi amene anagona ndi angelo aja. So tete ndikhale limodzi pamene tikupitiriza kuwerenga buku limeneli la Enoki. Kumbukirani kuti lero tili pa chapter cha 17 pamene dzulo tinalekezera pa verse ya 4 limene amati ukawauza kuti iwo adzakhala koma opanda mtendere, adzakhala opanda mtendere. Kote kuti angelo amene kumene aliko kumeneko kwamuyaya kufikira chiweruzo, ali kumeneko koma ndithu aliko koma ndiosowa mtendere, alibe mtendere. Chifukwa chani? Anaphwanya malamulo, koma mwayi kuti anakatha kukhala nawo okhala kwamuyaya anali nawo koma anawononga okhala. Tipitirize kuwerenga pa chapter cha 17 timve kuti Mulungu amamuonetsa zotani Enoki. Pa chapter cha 1 akuti ndipo ananditenga kumalo kumene anthu amene anali kumeneko anali ngati moto oyaka. Kuyambirira Enoki akuti anamtengera kumalo kumene kunaliko anthu amene amayaka ankafuna akaoneke ngati anthu, pena amafuna aoneke ngati anthu. Tiwerenge kuti mumvetse bwinobwino. Ndipo ananditengera kumalo kumene anthu amene anali kumeneko anali ngati moto oyaka, ndipo ankafuna akaoneke ngati anthu. 2 Ndipo ananditengera kumalo a mdima ndi kumaphiri lomwe nsonga yake inafika kumwamba. 3 Ndinaona malo ozungulira ndinaona malo ozowunikira, malo osungiramo nyenyezi, mabingu ndi mphepete mwa nyanja kumene kunali uta wa moto, mivi, chitoliro chawo, lupanga la moto ndi mphenzi zonse. 4 Ndinaona ndipo ananditengera ku madzi amoyo ndi ku moto wa kumadzulo, komwe kumalandira dzuwa lonse lakuwala. Ndipo ndinafika ku mtsinje wa moto, komwe motowo umatuluka ngati madzi, ndipo unatuluka nyanja yayikulu kumadzulo. 6 Ndinaona mitsinje yayikulu, ndipo ndinafika ku mtsinje waukulu ndi mdima waukulu. Ndinapita kumalo kumene palibe munthu woyendako. 7 Ndinaona mapiri a mdima mu nyengo yozizira ndi malo omwe madzi onse akuya amachokera. 8 Ndinaona pakamwa pa mtsinje yonse ya dziko lapansi ndi pakamwa pa madzi akuya. Mukumboona kuti zimene Enoki akumuonetsa munda imene Enoki amakafotokozera chigamulo chimene angelo ogwetsedwa awa akuyenera kuti achilandire. So Enoki akutifotokozera napeza kumalo kwina kumene kunali anthu amene amayaka moto, kumalo kumene kutikoza kufotokozera kuti kujani ku Hade, kumene lero lino kuli mizimu ya anthu imene sinachite bwino kuno ku dziko lapansi. Ndimakamba ndayi zonse kuna kuti munthu akafa kuno ku dziko lapansi chithupi cha nyamachi chimayikidwa ku nthaka, koma mzimu wa munthuyo umatengedwa ndi ukasungidwa kumalo oyenera. So mzimu zimangotenga kuti mzimu wa munthuyo ngati anali ku dziko lapansi anamulandira Yesu kala mbweni mpulumutsi wake kumasunga malamulo onse 10 ndi kumayenda monga mwana wa Mulungu, mzimu wake umatengedwa ndi ukasiyidwa kumalo oyenera.
kutsogolo kuno tikati kuzoona zimenezi chifukwa kutsogolo kuno kulinganiso tikati kumaona kuti amene amayang'ana oyera mtima ndi ndani. Mulungu akhala akulankhula m'buku lake lomweli. So Enoki akunena kuti anaona pakamwa pa mitsinje komanso anaona kumene kumatuluka moto komanso anaona ndinaona pakamwa pa mitsinje yonse ya dziko lapansi ndi pakamwa pa madzi akuya. Zimene Enoki amamuzungulitsitsa dziko lapansi kuti amuonetse. Amamuonetsa zimene zili ndani? Ndi Yehova Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mu chapter cha 18 tikupeza pomwe amene akuti ndinaona chuma cha mphepo, ndinaona chuma cha mphepo zonse, ndinaona momwe iye anakonzera chilengedwe chonse ndi maziko olimba a dziko lapansi. Mulungu ndi amene amamuonetsa zimene zonse. Ndipo ndinaona mwala wapangodya wa dziko lapansi. Ndinaona mphepo zinayi zomwe zinanyamula dziko. Mphepo zinayi zimene zinanyamula dziko amaona ndi zimene Enoki. 3. Ndinaona momwe mphepo imatambasulira denga lakumwamba ndipo imayima pakati pa thambo ndi dziko lapansi. Izi ndi mizati ya thambo. 4. Ndinaona mphepo zakumwamba zomwe zazungulira ndi kukweretsa kuzungulira kwa dzuwa ndi nyenyezi zonse kumalo awo olowera. 5. Ndinaona mphepo pa dziko lapansi kunyamula mitambo. Ndinaona njira ya angelo. Enoki amene aonetsa zimene zozo. Ndinaona thambo lakumwamba kumapeto kwa dziko lapansi. Enoki amaonetsa zimene zozo. Tiyeni pamene kupitiriza. Ndipo ndinapita patsogolo, ndinaona malo omwe amayaka usana ndi usiku, komwe kuli mapiri asanu awiri, miyala yokongola itatu kummawa ndi itatu kumwera. Ndipo zakummawa imodzi inali ya miyala ya mitundu yosiyanasiyana, ina ya ngale, ina ya chihefu, ndipo inali ya kumwera kwa miyala yofiira. 8. Koma chapatali chinafika kumwamba ngati mpando wachifumu wa Mulungu wa Abisadi. Ndipo pamwamba pa mpando wachifumu panali safiro 9. Ndinaona moto oyaka moto, ndipo kuseri kwa mapiri awa kunali dera lomwe lili kumapeto kwa dziko lapansi lalikulu, pamene kumwamba kunamalizidwa. Ndipo ndinaona phompho lakuya ndi mizati ya moto pamwamba. Pakuti pawo ndinaona mizati ya moto ikugwa, yomwe inali yofanana kwambiri molunjika kumtunda kwa kozama. 11. Kupitilira phompho limenelo ndinaona malo opanda thambo lakumwamba ndi dziko lapansi lolimba. Pansi pake pali madzi pamwamba pake, ndipo panalibe mbalame, koma anali malo opanda kanthu. Mukuona komanso opsa. 12. Ndinaona nyenyezi zisanu ndi ziwiri ngati mapiri akulu oyaka moto kwa ine. Pamene ndinafunsa za izo, ngelo anati, malo awa ndi mapeto akumwamba ndi dziko lapansi. Apa akhala ndende nyenyezi ndi khamu la kumwamba. Mukumva nkhaniyo? Ndipo nyenyezi zonse zimagubuduzika pa moto, ndipo nyenyezi zomwe zimagubuduzika pa moto ndi omwe adaswa lamulo la Ambuye pachiyambi
chakutuluka kwawo chifukwa sanatuluke pa nthawi zawo zoyikika. 15 ndipo iye anakwiyira nawamanga mpaka nthawi imene mlandu wawo udzazengedwa ngakhale kwa zaka zikwi makumi. Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawuko kumbe kona kuti tiyipitiriza nkhani mpaka tifika pa 20. Komano tisanafika ku 20 ku ndimafuna ndingofotokozera zinthu zingapo zimene Enoki anazipeza akuzungulira. Nde atafika kumalo kwina kumene kunali malire pakati pa dziko lapansi komanso ndi dziko lakumwamba. Kumapeto kumeneku anakapezana kuti kwayikidwa nyenyezi zimene zikungogudumuzika. Nde Enoki anafunisa kuti ndi nyenyezi zimene zizi zikupanga chani apa. Nde ngelo anayamba kumufotokozana kuti nyenyezi zizi ndi nyenyezi zimene zinaphwanya malamulo. Munda imene Mulungu amazuza kuti zituluke nthawi yake yoyenera, izozo zinatuluka mu nthawi yosayenera. Zimene zinampanga Mulungu kuna kuti Mulungu aone kuti nzamwano. Andi chifukwa nzamwano Mulungu anazimanga ndi kuzisiya malo amodzi ndipo zikudikira tsiku la Judgment Day. Zimene zikuonesa kuti pa tsiku la Judgment Day ndi tsiku loopsa, even nyenyezi zizalandira chigamulo. Mulungu wanga ndi wamphamvu kwambiri. Tangoganizani ngati nyenyezi inaswa malamulo akuimanga ndi kuisiya malo ona kuti iyoyo ikuyenera kudikira Judgment Day. Tamvetserani, mwina madzulo ano ndikonza kulankhula ndi unyinji wa anthu umene ukutsokozeka ndi mipingo yosiyanasiyana koma ndikumaphwanya malamulo a Mulungu. Ndikumakambona kuti yayi malamulowa ndi achipangano chakale, malamulo wasamene. Tamvetsera, Mulungu akayika lamulo ngati iwe waphwanya lamulo umayenera kulandira chigamulo molingana kuti waphwanya chilamulo. So nyenyezi zimenezi zikudikira Judgment Day. Sindikukhulupirira nyenyezi zimenezi zidzawina lamulo. Zamangidwa nyenyezi zimenezi. Enoki anazipeza nyenyezi zimenezi zitamangidwa. Zamangidwa chifukwa chani? Akuti nthawi imene Mulungu amazozi zituluke nyenyezi zinatuluka mu nthawi yawo kudelera Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo Mulungu anazimanga. Tiye tipitirize pa chaputala cha 19 pamene tikupitiriza kutsika m'munsi. Ndipo uli anati kwa ine, apa padzayima angelo amene adzagwirizitsa ndi akazi amaonetsa malo amenewo, ndipo mizimu yawo yokhala ndi mitundu yosiyanasiyana. Mizimu yazakhala ndi mitundu yosiyanasiyana yakuyipsa anthu, ndipo idzawasocheretsa kuti apereke nsembe kwa ziwanda ngati milungu. Apa adzayima pakati pa usiku, pakati pa tsiku la chiweruzo chachikulu limene adzaweruzidwa mpaka atatha. Nkhani iyi nde uyimvetse bwinobwino. Nakakonda kuti ayimvetse bwinobwino nkhani imeneyi pa chaputala cha 19 kuyambira pa 1. Akuti ndipo Eli anati kwa ine, apa padzayima angelo amene adagwirizitsa ndi akazi, anazigulanizitsa ndi akazi ndi mizimu yawo yokhala ndi mitundu. Akuti malo awawa ndi malo amene padzayime tsopano angelo aja amene anadzidetsa ndi akazi yosiyanasiyana ikuyipsa anthu, ndipo idzawasocheretsa kuti apereke nsembe kwa ziwanda ngati milungu. Ndi chifukwa chake umapeza kunaona kuti anthu akupereka nsembe kwa milungu imene kupezeka pasi pa madzi, kwa milungu imene kupezeka kusi kwa nyanja. Nkhani yake ndi imene yitu. Uyu amene apereka chigamulo apapa ndi Mulungu. So Enoki anamuonetsera zinthu zimene zizi. Tiye tipitirize. Ndipo pa 2, ndipo akazi angelo omwe adasochera adzakhala ma Sireni. Ndipo ine Enoki ndekha ndaona masomphenya mapeto a zinthu zonse, ndipo palibe munthu adzaone monga momwe ndaonera. Ukuyimva ngani
akukamba mofotokoza bwino kuna kuti angelo kapena kuti akazi amene anagonana ndi angelo adzakhala maseroni, mwanjira ina adzakhala mamemedi. Kuli nsomba zina zake zimene zimapezeka pansi pa madzi zimene zimatchedwa kuti mamemedi. Kuthupi kumutu kumakhala munthu, kwinaku kumakhala kuti ndi nsomba. So Baibulo likufotokozana kuti mizimu ya anthu amene anagonana ndi angelowa Mulungu akuigamula tsopano kuti imene iyi ikhale mamemedi, ndipo ikudikira tsiku la judgment day kuti nayonso idzaweruzidwe. So mwina ndakwanitsanso kuyankha funso lona kuti kodi mamemedi anachokera kuti nanga chinachitika ndi chani kuti mamemedi akhaleko kuno ku dziko lapansi. So Enoki ngati mtumiki, ngati mneneri, ngati mprofeti akutionetsera mulinga ndi mmene zinakhale kuti mamemedi anakhalako kuno ku dziko lapansi pamene mkazi anagonana ndi chani, kodi anagonana ndi ngelo. So akazi amene anagonana ndi mamemedi iwowa mizimu yawo inasanduka chani, kodi mamemedi kapoti akazi amene anagonana ndi angelo. So akazi wa mizimu yawo inasanduka mamemedi amapezeka kuti amapezeka malo osiyanasiyana, nyanja zikuluzikulu zimene Enoki amamuonetsa. Zonsezi zikudikira tsiku la judgment day. Ukoza kuona kuti model ya tsiku la lero taonapo zinthu zingapo, kumangidwa kwa nyenyezi zimene zinaphwanya malamulo, komanso taonanso nakuti mamemedi apezeka bwanji kuno ku dziko lapansi. Mamemedi apezeka kuno ku dziko lapansi chifukwa mamemedi ndi akazi amene anagonana ndi angelo. Mulungu atapeka chigamulo anakamba kuti mizimu ya anthu ngati amene ajawa, azimayi ngati amene ajawa adzasanduka mamemedi, chifukwa ku dziko lapansi kukupezeka mamemedi. Okondedwa, nkhani iyi ni nkhani yosautsa kwambiri. Mukhale nane limodzi pamene mmawa tikhala tikupitiriza nkhani imeneyi. Nkhani iyi ndi nkhani yosautsa. Ichita kukoma mmene ndikuwerengamo, koma molingana ndi nthawi tisiyane pamenepa. Lilipo gulu lina limene likuti bukhu limene tikulifuna, bukhuli lilipo, lipezeni. Chifukwa mwakhala ndikuthekera kuti mukhoza kuzowerengera nokha, muphunzira zinthu zambiri, mungazindikira zinthu zambiri, musiya kumtenga Mulungu pang'ono, chifukwa Mulungu sazolowereka. Anthu onse amene ayesera kuzolowera anasakaniza ndi mchenga, kulibe kuno ku dziko lapansi. Ambuye akudalitseni. Kumbukirani kutumiza uthengawo m'magrupu osiyanasiyana. Amen and amen.